Балаңызға не оқтырмыз? Балаңызға жіберіңіздер. Өзіңіздер. Балаңызға не оқтырмыз? Жолдай екі бала машина қарқын шығырды. Ол өмір не болды, оны мен әлі ойлам. Тапқан жоқсыздар да? Тапқан жоқсыз. Ешкім қараған жоқсыз. Милицияларда қараған жоқ. Баянида жоқ ешқандай. Баянидің балдарын милициялар мен өзім көзімен көрдім. Машиналармен мініп қашып бара жатқан. Бізге тұрсаған жоқ. Біз алдына жүгіріп шығып, тоқтаңдаршы көмектесіңдер дегенде ешқайсысы көмектесе алмаған. Енді келіп өкімет, біз көмектестік, жұртты үйттік бүйтіп қалып кеткен ит пен мысықты шығарған шығар ол жақтан. Ешкім шығармағанда. Сіз сонда қалай құтқардыңыз? Қандай машинамен келдіңіз? Жолмен жаяу қаштым. Жаяу кеттім. Жаяу қаштым. Ана жерде снаряд түсіп жатыр, мына жерде снаряд түсіп жатыр. Үш баламды қоршап, мына жаққа қашам, ана жаққа қашам. Сөйлеп жүрген үш баламмен күйеуімнен айырылып қалдым. Өзім басқа жаққа кетіп қалдым, бала шағам басқа жаққа қашып кеткен. Кешке 7-де Шымкентте мешіт алдында зорға жолықтым балдарымды.